السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. وقال تعالى في آية أخرى: أشد القلب لانفضوا من حولك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم: ما أحد يدخل الجنة يحب أن يرجع إلى الدنيا وله ما على الأرض من شيء إلا الشهيد، يتمنى أن يرجع إلى الدنيا فيقتل 10 مرات لما يرى من الكرامة. رواه البخاري ومسلم. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: الدين النصيحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorír añárar Rohingya bái brother ókkol, ar maa boin ókkol, ar ulamaye hozorot ókkol, onora bekkún bála asón? Alhamdulillah, añí bála así. Añí kessú añárar Rohingya zatir uore solodde kessú mouzu loire házori Kuran hádisor rocnir onuzayi zaiyére, yíanor mouzur uore zaiyére, incállah, añí kessú hotá hoibálla bóliyére sair. Incállah, onora añár hotágin fúniyére, diyan diyére fúniyére, incállah, amol goríyum bóliyére añí acá gorír. Añár hotá óilde, main point óilde añár, ehón añárar kempor mazé ki soler en hoilé, bibinno dóronor Arkanor modde manúic ókkol bibinno party endilla dóriyére, zenno niki RSO, RSO asé, íba óilde añárar bibinno dóronor masum ókkolore endilla rasta bagainottún endilla manúic ókkol dóri dóriyére manúic ókkolore Arkanor modde fathái der. Fathái der de fathái der, enni noóile hoçé der, noóile Mog bagir hátor mazé tuli der. Buijjó na? Toi añárattún mesalor torore nizor dec, zattún niki dec no táke, ítattún ítar izzot somman óile no táke. Hámaha añárar dec añárattún loó foribó, yián óilde thík hotá. Yiánolla bóliyére fottí ezzon, fottí uggúa Rohingya zatittún, decót asé, bidecót asé, bekkúnottún bafi za foribó. Toi añárar decóre zodi loito sailé hon sistemoré, hon ruloré zaire, hon lawré zaire añára loi faiyum. Toi añára manúic ókkolore dóri dóri fathái di félair. Fathái di félai dóile, en óile añárattún añára Mog bagir hátor mazé tuli dir. RSO-r báiyain ókkol zetará asé, ítara óilde Mog bagir hátor mazé ki di félair? Manúic ókkolore tuli di félair. Toi manúic ókkolore zodi tuli der dóile, mesalor torore añára entún manúic hodún dórire eddúr mazé fathái dile noóibo, eddúr mazé duñra dile noóibo. Añára óilde Islam, añára óilde Musolman, añára óilde Musolman, Musolmanor mazé añárattún Kuran hádisore sámne rakíre, mukoddom hísabe rakíre, añárattún ki gorá foribó? Kuran hádisor yián onuzayi, Kuran hádisor rocnir onuzayi onna ham yián, yián saá foribó. Toi ela añára zodi, onora zodi, añára onora zodi hodún masum ókkol endilla zodi eddúr mazé zodi giya dóri dariyóre zodi rasta bagairáttu zodi manúic dóriyóre zodi fathái di dóile, yián óilde jihad, mane jihad endilla yián óilde hotá no. Ó ulama ókkol, ulama hozorot ókkol, onora engori nizam ká mari dekkón. Jihad yián óilde hotá no. Jihátor mazé endilla gorí loi zade na. Jihátor mazé Rosulor zobanor mazé hon dóronor gorí jihátor mazé loi giyé, hon dóronor gorí horimma maincóre loi giyé jihátor mazé. Yián onorattún zana nái. Allah taala yó óilde hoiyé jihador. Jihad gorónor fozilot, jihador cóhidor fozilot, uggúa mujahidor fozilot beca beci. Yíattun aré kamiyabi, yíattun aré fozilot ala, yíattun aré somman ala, ibar takka, ibar dorwazar mazé honikkiye foóñsi no faribó. Allaye ki hoilé, "ولا تحسبن الذين قتلوا، ولا تحسبن الذين قتلوا", tuáñra guman no goríyo. Zetará niki Allar rastar mazé kotol háiye, ítarare tuáñra guman no goríyo. في سبيل الله أمواتا, ítara mori giyé bóli endilla bóli guman no goríyo. بل أحياء عند ربهم يرزقون. Bolke ítara zinda, ítarare Allar torfóttun rizek hába zar. Te bela zodi Allah taala añárar Kuran Córif ot hoiyé de, ítarare guman no goríyo, ítara mori giyé bóli endilla gorí guman no goríyo. Te bela zodi añára zodi mesal Mog bagir hátor mazé zodi, Mogor hátor mazé zodi, añárar zodi iman ala, iman wala manúic hodún zodi Islamore zodi ítara zodi átot zodi tuli di dóile, gair gomor, aduya funda, Mogor átot zodi añára zodi tuli di dóile, añárattún nomás wagaira forir, ere nomás forir añára, mesal tor, ze honó ekkán horok, honó ekkán Kuran hádisore cúndor gorí mukaddam rakíyore añára haz gorir, añára zindigi bosór kiyamot foijjonto dec faiyum, kiyamot aiyé foijjonto faiyum. Onora fottí zonore akole solim di, fottí zonore Allah taala cúndor zage akol di, zar zar akole te te emmikka añçur nize holla golai diyére báfiyére onora bekkúne báfiyére soón. Toi añára zodi endilla zodi bagir fúañti zodi endilla zodi hodún Mogor fúañti bire zodi Mogor hátor mazé zodi añárar zodi báiyain ninore zodi nizor zatore zodi nize zodi dukkót félai di dóile, añárar hálot ki óibo? Añárar parti ókkolor, añárar Rohingya átiyar dóijje de parti ókkolor ham, aruzur ham enni niki? Enni na? Endilla ya, endilla gorí komol haz goré de. Onorattú hon akol, hon siyasi fai de hon za, arekkán juab don sa, arekkán uttor don sa onora. Hon Kuran hádisor mazé asé, hon Kuran, honnó hala huruf, honnó iba ekká añáre aní dohón sai. Añáre ekká hon ikkattún zodi hon ikkattún eddur kómota táke dóile ekká juab diyé onora. Hattún kómota asé ekká juab dibolla juab diyé sai. Onora maincóre mesal tor jihadot ditom hoór, zuddot ditom hoór, nizor decólla haz goittom hoór, decóre zodi loitom hoór, maincóre nosihát goró, nosihát goró, cúndor gorí buzó, cúndor gorí bálai sáte ador torbiyot loiyóre nizor fel afal, nizor zodi zubanore zodi bála gorí dóile, cúndor gorí zodi maincór loi zodi cúndor gorí hotá hoón dóile, onora zodi cúndor gorí zodi ahson, ahson kalam loiyóre, cúndoijja hotá, cúndoijja torika loiyóre zodi maincóttun ador muhábbot lage de, endilla fúnite gom lage, endilla zodi hotá hoón dóile bekkúnore, ó bái, yián añárar dec no, yián añára tákibar laccí no, bekkún añárar dec añára loó foribó. Zindigi bosór añára táki no farim, añára foriyar gulam gorí táki no farim, foriyar hók hé, endilla horat hé táki no farim. Endilla gorí onora bekkún nosihát gorón, incállah añárar, ar bekkún incállah añárar Rohingya zati ókkol bekkún ói zaibo, incállah zaibo. Honnán añárar zai. Onora edduror mazé, edduror mazé, eçe fua dóri aicce fán, ikká gorí fán, edduror mazé dhahaiti fán, onora kidnap gorí fán gorí, edduror mazé loiyóre ma baba húc hobor sára edduror mazé zade. Edduror mazé eto loiyóre edduror mazé fargarai dilam de, hobor sára. Iín jihad na naki fasad iín? Jihad goron na naki fasad goron na hon? Acá gorí endinottún añárar fokkóttun ekkán message, onora bái boin ókkol, Rohingya zatiyain ókkol, onora message sán óile dec bidece agagura agagura share goron. Buijjón, Incállah, e dóronor iínottún onorár bái beradar ókkol iínoré bekkúnoré e dóronor iín fitna fasad gorí iínottún basai rakíyum. Zuddór mazé, jihador mazé zade Rosúlor zobanat foijjonto, e sular mazé foijjonto ejazot loiyóre, ma bafottún ejazot loiyóre endilla zaito. Masala tor itará ikkíni icá ma bafor óilde kúc hobori dó háito no de. Edduror mazé rastattún duanor mazé uggúa neile ento tani loi giyé. Enni Allah taala óilde ar uggúa Kuran Córifor ayator mazé hoiyé. Añí duwá Kuran Córifor ayat foijjí ar tinnúa hádis córif foijjí. Incállah, yíanoró unuzaire zaiyóre, incállah, añí hoiyúm, bicí lamba no gorim. أشد القلب لانفضوا من حولك. Allah hoódde, ó nobi, añí zodi tuáñre zodi sokto dil ola banaitam, micthi zodi zuban ola zodi no banaiyóre zodi sokto dil ola banaitam, tuáñr hátor mazé, ó nobi, tuáñr hátor mazé bait no ainto, bait no goitto, bait no goitto mane, yáni onor hátor mazé Islam dórmore kobul no goitto. Onor zodi zuban zodi hóraf zuban ola zodi banaitam añí tuáñre, micthi zuban ola zodi no banaitam, tuáñr dilore zodi sokto dil ola zodi banaitam, ette ki óito? Tuáñr hátor mazé óilde ki no ainto? Iman no ainto. Ebela e zodi onora zodi, onora añára zodi sokto dil ola zodi boinnon de, onora zodi, onora baijjo baijjo endilla loi zait faribán, onora zindigir mazé kamiyab óibo, onora sokko manúic gori faribán, domki homki diyére óibo. Inde bilkul óilde Kuran hádisor hélaf. Kuran hádisor hélaf zodi goródde onora party loi onora thíka rakí faribán. Allah taala dóngco no goribo. Ki goijjón? Ebela Mog bagir loiyóre sáñt diyóre onora giya goittó sán noi. Masala tor ARA uiththíl. ARA mastor Nobi Husen sáfor party íba uiththíl. Íba uiththíl, íbar sáñte miliyóre onora haz gorón, haz goittó hán bóli, incállah kamiyab zaibittán. Yá baade íba ké uiththá laiggán hoiyóre, íbare mariyóre, mikká mariyóre, gola firiyóre, fura Rohingya koumore ki ekkuare doriyar mazé ki gorí diyón, bácai diyón. Te bala, onora gair koum ekkuare kafer mucrik ókkol inore biccác gorón de. Cirik goré de inore biccác gorón de. Añárar musolman ókkolottún ar ítara onar en dorot bon, en amanotdar óiye de. Yar age 2022 salor mazé uggúa onarar loiyóre yar age agreement óilan hoiyón. Onora ARSA ókkol. Agreement ónor baade keén goijjé ítara? Ítara edduror mazé onorar ikká nal fira diyé na? Te ebela fira diyé na? Keén laiggé? Sún zun giyé basi fariba na? Hodin tákiba? Sok din háille mottor hoçé zaiban. Ebela ekkuare sorasor ekkuare zedún diyan fargar dine edún saf kile ekkuare bicai fele. Lowot tán banai fele Arkan iyanore. Akol nai, Allah taala tuáñrare akol no de. Akol no de. Jihad hodin no to. Endilla gorí zuddot loi zado no to. Endilla obuza manúic de añárar in, añárar koum in endilla obuza de. Sún sún onor maincóre kiyólla hóirani kiyólla banan de Rohingya zatire. En mozlum ókkolore. Onora zenún niki ARSA ókkol asón, tuáñr ARSA ókkol asón, ítara ki gorón de? Ítara óre zai, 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 óre Bangladecor mazé ekkán, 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 hán boro boro zagat zai, bibinno dóronor zagar mazé hestan loi fele, en boro boro bilding bainnon. Onora kiyá no zon? Onora zuddor mazé onora zon zai, óre bou fuaindóre cúndor gorí óre air condition or mazé óre AC room or mazé AC r batac hái hái óre. Yá baade óre niki AC room or mazé AC r batac hái óre niki dec azad goron de. Ekká juab diyó na are. Arek hádisor mazé Rosulullah sallam arek hádisor mazé hoiyé. Rosul hoódde, عن أنس بن مالك رضي الله أن النبي صلى الله عليه وسلم: ما أحد يدخل الجنة يحب أن يرجع إلى الدنيا وله ما على الأرض من شيء إلا الشهيد يتمنى أن يرجع إلى الدنيا فيقتل 10 مرات لما يرى من الكرامة. رواه البخاري ومسلم. Ibá óilde Buhári ar Muslim Córifor hádis. Ibár mazé Rosule hoódde, honíkiya óilde jonnotor mazé dahál ónor baade honíkiya endilla arzu tamanna nogoríbo de abar jonnotottún neeliyóre aiyón nanore, duniyar mazé aiyón nanore, abar wafes firi aiyón nanore. Kintu arzu goríbo de óilde bana ibá óilde ash-shahid, bana cóhid ókkole, zennani kuffar ókkolor mukabalar mazé, gair koum ókkolor mukabalar mazé ki óiye, cóhid óiye, ki óiye, kotol háiye, íba óilde arzu goríbo. أن يرجع إلى الدنيا, duniyar mazé aiyón nanore, lodiyé abar aiyón nanore, íbar gái íba arzu tamanna goríbo de, abar uggúa duniyar mazé zai faittám. Yián hoiyóre uggúa cóhid ókkole arzu tamanna goríbo. فيقتل 10 مرات لما يرى من الكرامة. Íba hoibó de, mone mone hoibó de, hoódde aññí zodi zai faittám bóli aró duniyattún aññí 10 bar kotol háiyore endilla gairi koum ókkolor mukabalar mazé endilla moriyore ebong cóhid óiyore aññí ai faittám. Añár ekká aró ekká izzot abru baittó, izzot somman aró faitam aññí. Endilla cóhidor morzada eddur Allah taala endilla dami cóhidor morzadare eddur uncá takka raikké. Tó onora obazi ókkole ze manúic cíndor, ennin cóhidor morzada faibo na? Faibo. Dolil diyan san. Mufti muháddis ókkol onora dolil diyan sai. Endilla ekkán gozuwaye Uhudor ekkán gótna asé. Gozuwaye Uhudor mazé, zettór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame manúic ókkolore dhak diyé, ettór mazé Modinattún manúic ókkol baire ítara óilde kuffar ókkolor mukabalar mazé Allar rastar mazé jihad goron nanore ítara óilde beca beci fosondida goittó. Ettór mazé zehón dhak diyé de solor mazé dhoóñr, súñço, buro, boro, ín bekkún óilde bair ói giyói. Ze cómot bair ói giyói, e cómot mazé zehón Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zehón Ede hodún gura fuain dekkér, gura fuain dekkér, ín gura fuain ínore keéngorí féle, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bair gorí diyé. Ítarare wafes ferek diyé. Tuáñra zogói hoiyóre ferek diyé. Kiyólla bóli hoilé, ítara óilde beca beci, ítara óilde sóñço dótolla bóli hoiyóre. Te zettór mazé sóñço dótolla bóli hoiyóre ferek diyé, ede bútottún uggúa fua Rafe bin Hodij. Rafe bin Hodij. Íba óilde 15 bosóror mazé óilde foóñiccé. 15 bosóror nisote zedún loiyé, zedún aiccé, edúnore bekkúnore wafes ferek diyé. 15 bosór óite ór mikká Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki goijjé? Rosule zuddólla bóli ki goijjé, loiyé. Toi gura fuain asé de ítarare óilde, bad baki fuaindóre óilde wafes ferek di féle. Zehón ferek zehón diyé, ítara beca beci nam muk hala goijjé. Toi fuainde zehón, óde fuaindóre duñrai diyé. Zehón duñrai zehón di félaiyé, yá baade Rafe bin Hodij zennán asé íba óilde 15 bosóror mazé foóñiccé. 15 bosóror mazé zehón foóñiccé íba óilde jihadolla beci óilde arzu tamanna goittó. Manúic ókkole guman gorédde, e manúic íba óilde boro óibo, boro óibo, íba óilde zuddór boiyósor mazé foóñiccé. Montor zuddór boiyósor mazé zodi foóñsile íba óilde ki sóñço mikká fua, tar baade íba óilde komzur. Ótolla bóli ki Rosule íbaré ki ejazot no de, ejazot no de. Toi Rosule zani faijjé de ibá óilde súñço fua, ibá óilde ibár loi honó hazot no goríbo. Ettór mazé toi baade Rafe bin Hodij, Rafe hoódde bafore, "Abbú, añálla ekká Rosulor hañsé ki gorón? Cúfaric gorón, añí óilde jihadot zaibolla buli." Tobe zehón Rafer bafe zehón hoiyé, cúfaric goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ezin diyé. Te ettór mazé zehón Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zehón ezin diyé, ettór mazé íba fua íba zuddólla buliyóre bair óiye. Íba zettór mazé ezin diyé mottor Rosule zehón ezin diyé, fua íba óilde Rafe óilde beca beci óilde kúci óiye. Kúci óiye. Etukkunor mazé íba óilde bair óiye. Mujahid ókkolor fúañti bair óiye. Ítara bair óiye. Bair óiye de sular mazé ítara ekkán zagar mazé endilla ekkán idgar moidan mazé ek dur mazé namaz dua foijjé, namaz dua foronor baade Idor din, Idor din namaz dua foijjé, namaz dua foronor baade ítara ki óiye de, zuddólla buliyóre lami giyé de. Laimme. Laimme de sular mazé saádde uggúa sóñço mikká fua notun hoor findá. Endilla uggúa fua ar uggúa fua dekír. E sular mazé e fua íbar nam óilde Sumra bin Jundub. Sumra. Toi íbare dekíyore zehón, íba zehón óde Sumra zehón sóñço mikká dahá zar, íba iye zehón ikká ói zuddór mazé zaite sár, ki di féle, íbare ferek di féle óde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame. Te baade Sumraye sual gorédde Rosulottún, "One de Rafere de ejazot diyon, añáre ká ejazot no don?" En hoiyé. En hoiyére ar toi íba añáttu hoódde, "One zodi, añáre zodi Rafer loiyóre zodi hoódde boli dórar don de óile, ki, añí Rafere boli dóriyore félai diyum." En hoiyé. Te e sular mazé Rosule ejazot diyé. Ejazot de hon diyé, Rafe loiyóre, Sumra loiyóre boli dórar diyé. Etukkunor mazé Sumraye óilde Rafere óilde félai diyé. Te baade etukkunor mazé óilde Rosul óilde dini zonore óilde ejazot diyé. Toi ejazot donor fore etukkunor mazé, edduror mazé óilde giyé. Edduror mazé ítara óilde dini zon óilde zuddór moidanot giyé. Toi etukkunor mazé óilde lasottún Rosule zehón ejazot di, ítara zehón bair óiye, etukkunor mazé ítara óilde zuddór moidanor mazé zaiyóre óilde cóhid óiye, cóhid óiye. Cóhid ónor baade Allah taala óilde e Sumra uddúa Rafe ítara óilde dini zonor loiyóre razi óiye. Toi yiánottún ekkán gótona hoitó saidde. Toi añárattún óilde, bekkúnottún óilde zuddó juhud gorá foribó. Gorá foribó, fottí ekzonottún za foribó. Onora endilla 10-12 bosóijja fuain no soón, endilla zaré fa taré loizon goi, endilla naki zennin kidnap goríya loiza fán, erimma goríyore endilla goríyore ki gorí felon? Onora attack gorí gorí loiza felon. Endilla naki aró sur ham enne na. Onora hon dóronor goríyore ar uggúa hon Kuran hádisor hon dhalor mazé asé, añáre ekká buzón sai. Hono mufti muhaddes ar muntá ere ekká dolil aiyóre dolil fec gorón sai samne. Endilla iín ki óibo, jihad óibo de naki, jihad óibo de naki fasad óibo de ni? Iínore ki jihad hoó de naki fasad hoó de? Yián añí no buzí, onora ekká buzái diyé, za honikka zodi buzái diyé tákile. Toi añár hotá óilde, ar beci hoitó no sar, añí eddúr loiyóre céc goittó sar. Añárattún óilde ek lombor óilde añára bekkún óilde zedún añárattún óilde añárar Rohingya ókkolottu zedún firka ókkol, zedún tonzim ókkol asé, añárattún óilde bekkúnottún ettefak ittihad óiyore ki gorá foribó? Añárattún óilde zuddóre, jihadore gorá foribó. Añárar decóre añárattún óilde luwa foribó. Añára yián dei no fari de, ze honó uggúa zodi tonzim uiththó sar, mesalor tore ARA uiththó saiyé, yiánor mazé añára kessú báiyainde hásot bugzó goríyore ki ibá ká uiththó sar, en hoiyóre añára óilde ibár óilde mikká gola felail. Añárar hássa, añárar fel afhal ennin félai diyére, ar ezzonor loiyére, ezzone mukór alfazoré thík goríyére, endilla goríyére, añárattún honó dóronor ki no laká foribó. Dilor mazé kunakuinna Endilla no raká foribó. Endilla zodi rakí dóile añára kamiyab no zaiyum. Acá gorí añára bekkún ittifak, ittihad óiyore añára incáallah nizor decólla, nizor zatilla bóliyore endilla goríre ham goríyum. Acá goríyore ek lombor main point óilde jiníccán onora zennán niki giya gorón, ar uzu ókkole zennán niki durmo fuain kemfottún loizaiyore don, buijjón na, maa bafor, bái boin ókkolor, ítarar sogór fanire félon, onora bazi ókkol kamiyab no óiban. Acá gorí onora yíanore bondo gorón. Bekkún óilde zuddór mazé zendilla niki endilla onora Kuran hádisor onuzai Rosule hondikka gorí zuddór mazé loi giyé, hondikka gorí aró zuddór mazé na. Bekkúne bair óibo, incáallah. Onora ittifak ittihad on, cúndor gorí bála gorí nosíhat gorón, ulama hozorot ókkol onora nosíhat gorón. Onora buzón, bekkúnore buzón, incáallah, añára zati óilde be-elomdar no, be-elom no, añárar zatittún óilde elomdar asé, bekkún foñyaci ókkol asé, ítara óilde bekkún buzón, fottí lainor lainor manúic ókkole e zaire buzón. Incáallah, añárar mosala hól óibo, incáallah, ankorib añárar decór mazé añára zai farim ittifak ittihad óilde óile, ar zone kamiyab óde, yíanor mazé ki no gorim añára? Yíanor mazé hásod bugzó no gorim. Acá gorí añár hotá eddur lamba goittó no sair, añár hotáre fúrai diyum. Eddur mazé incáallah añár hotáttun zodi honikka zodi golot óiye dóile, honikka zodi tokolif hocto wagera faiyén dóile incáallah koma gorí diyon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.